أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва гьединго яцал. Бокьун буго цо дагьаб-макъаб жо нафсалъул хӀакъалъулъ бицине. Нафс, щиб жоха кколеб нафс? Дуда лъайила абулеб бугоха, нафсила абулеб жо гьеб бугила рухӀанияб рижи. Ай, дур берда жибги бихьулареб, цинги квер бегьун квашун батизеги батулареб рухӀанияб рижи, гьеб жо бугила нафс. Цинги черхалда хурхинегӀан жиндида рухӀ абун цӀарги бугеб. ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялдалъун гьеб черхалда хурхиндал, черхалда гъоркье лъугьиндал, гьелда рихьанила, лъанила Аллагь тун нахъиябщинаб жо. Цинги БетӀергьан тун нахъиябщинаб жоялде машгъуллъиялъе гӀоло гъолде буссиналдалъун Аллагьасдаги гъолдаги гьоркьоб пардавги кканила. Цинги лъалеб жо бугила, машгьураб жо бугила инсанасул рухӀ гьеб кутакалда хирияб жавгьар букӀин. Жиб бижараб малаикасул пуялдалъун. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀадисалдаги бицунеб буго: нужер цояв вижулаго, эбелалъул ургьиб гьес 40 къо балила лъел къатӀралъун. Цинги гьедигӀанасебго заманаялъ гьев вукӀунила бетараб билъунги. Цинги гьелдаса хадубги гьедигӀанасебго заманаялъ, ай 40 къоялъ гьев вукӀунила гьанал кесеклъунги. Цинги хадув БетӀергьанас витӀулила малаик, гьесулъе рухӀ пузе букӀине, цинги гъосиеги хъвазе, ай гъос амру гьабизе ункъо пишаялдалъун, ункъо калимаялдалъун, гьесие тӀоцебесеб иргалда ризкъи хъвай, гьесие ажал, гӀумру, кигӀан заман гъос базе бугеб гьеб хъвай, гьес гьабизе бугеб гӀамал хъвазеги, цинги гьев талихӀавищ вугев, талихӀ къаравищ вугев гьеб хъвазеги. Цинги гьеб рухӀ гьадаб черхалда жанибе лъугьун хурхун хадуб бижулила гӀажаибаб махлукъат, гӀажаибаб рижи лъугьунила жиндида инсан абун цӀарги бугев. Кинав инсан гъов? Аллагьас гьаб ракьалда тӀад жив халифалъунги гьавурав, цинги дов инсанасул нафс цӀунизелъун Аллагьас киналго шаригӀаталги ритӀарав. Гьадаб инсанасул нафс камиллъиялъе бугила кӀиго аслу, ай, жиб цӀунанани, жинда гӀамал гьабунани, гьеб нафс камиллъизе бугеб, гьел ругила чиясул тӀабигӀатги, чиясул гӀилмуги. Жиндиде амру, Аллагьасул рахъалдасан таклифги, амруги, хитӀабги бугеб жо чиясул нафс ккедал, чи лъикӀавищ вугев, квешавищ вугев, гьесул гьеб нафс лъикӀлъиялъухъ балагьунги бугелъул, инсанасул нафс камил гьаби къачӀай гьеб кколеб буго, БетӀергьанас гьал киналго тӀахьал рещтӀиналъеги, гьединго киналго аварагзаби, нилъеда лъалаха, 124 000, гьел киналго аварагзаби рещтӀиналъеги, шаригӀатал лъеялъеги жив сабаблъун ккараб жо. Ай, гьеб нафс инсанас камил гьабиялъе ритӀарал руго гьаб кинабго жо БетӀергьанасул рахъалдасан. Гьеб нафс жиндида жаниб бугеб шагьватги, жинда тӀаде бачӀунеб гъафуллъиги бугелъул, цинги гьелда тӀаде рачӀунел батӀи-батӀиял гӀумруялъул ишал, амраби, гьединго гӀадамазулги, жиназулги, шайтӀаби чиясда тӀаде тӀамулел киналго рукӀиналъ, гьагъаб нафс тӀаса унеб гьечӀо, ай чи тӀаса уневлъун гьечӀо, жив мунагьалъулъ кколевлъун. Гьединлъидал гьесдаги тӀалъулеб буго гьеб нафс къачӀазе, цинги гьеб мунагьалъулъ ккеялдалъун жиндие ккарал нукъсанлъабиги рацӀцӀине, тӀаса ине гьабизе, гьединго гьелъул заралалдасаги рикӀкӀалъизе жив. Гьеб жоги рес гьечӀила абулеб буго кӀиго жоялдалъун гурого, тӀоцебесеб иргаялда тавбу гьабиялдалъун, хадусеб иргаялдаги Аллагьасде вуссиналдалъунги. Бищун кӀудияб чиясул тушман гьеб кколила абулеб буго нафс. Нафс бугила жиб гӀуцӀараб рижиго бугила нафсалъул гӀадаб квешлъиялда тӀад. Гьелъул гӀаксалда лагъ вугила жиндида адабалдалъун амру гьабуравлъун. Нафсалъул буго гӀаксалда хӀалтӀулеб тӀабигӀат. Кидаго инсанасда хадуб чӀараб, гьесул бищун кӀудияб тушман нафсги кколеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадисалда абухъе: «أعدى عدوك نفسك التي بين جنبيك», дур бищунго квешаб кӀудиял тушбабазасан тушман ккола дурго кӀиябго хобода гьоркьоб бугеб нафс абун. Гьелъ нафсалъе бокьараб-бокьарабги гьабун, бокьахъе нафс биччан тарав чи, гьев кколев вуго живго гьалаклъиялъе жинцаго кумек гьабулев чи. Аллагьасул вализаби, Аллагь лъарал гӀадамал гьаб жоялде кантӀидал, гьеб хӀакъикъатги гьезда бичӀчӀидал, гьез гӀадамалги кантӀизе гьарунила, гӀадамаздаги гьез бичӀчӀизе гьабунила, хӀакъикъаталда кинабго чиясухъа кколеб мунагь, гӀасилъи, гъафуллъи, шагьват, ширк, гьеб кинабго бугила гьадав чи жиндирго нафсалда разилъиялдалъун бугеб жо. Гьелъул гӀаксалда кинабго гӀибадат, тӀагӀат, хӀарамал жалаздаса рикӀкӀалъи, цӀунун чӀей, гьеб кинабго гьадаб нафсалда разилъунгутӀиялдасан бугеб жо гьебги бугила. Гьедин абулеб буго Аллагьасул вализабаз, бичӀчӀизабулеб буго нилъеда. Цинги абулеб буго, дуда ракӀалде ккогейила гьеб нафс къачӀай, нафс бацӀцӀад гьаби, гьеб бигьаяб жо бугин абун, цо-цоязда ракӀалде кколеб хадуб. Гьедин ккогейила дуда ракӀалде. Гьелъул мисал бугила доб черхалъе чияс лечение гьабиялъул мисал. Унтарав чияс жуго лъикӀ лъугьун, тукаде ун, гьаб гьалъе лъикӀаб дару батилин ракӀалде ккараб даруги босун, лечение гьабизе чияс бегьулареб гӀадин, гьединго гьаб нафсги жуго лъикӀ вахъун къачӀалеб жо букӀунарила. Гьелъиеги къваригӀунила хӀалбихьи бугел опытный врачал. Доле дов врачасухъеги ун, анализалги кьун, дов врачас даруги хъван, лечение гьабун, чиясул черх сах гьабулеб гӀадин, гьединго гьалъулги вукӀунила врач, жиндица гьеб нафс къачӀалев, сах гьабулев. ХӀакъикъаталдаги гьеб нафс къачӀайги, гьелъие дару гьабиги гьеб кутакалда захӀматаб иш бугила, цо-кӀиго нухалъ дуца хӀалбихьун жиб лъугьунареб. ЛъугьинчӀогойилан абун, жибго тезе дур ихтиярги гьечӀеб. Кидаго тӀад чӀун, дуца гӀемер такрар гьабун, цоялда хадуб цояб такрар гьабун, кидаго стараться гьабун, дуца жиб сах гьабизе кколеб. Гьелъул мисал бугила доб тӀекъаб, мекъаб хӀайван, квегъичӀеб хӀайваналъул мисал, дов хазаинас чӀолохъ жоги бан, хадуб цӀан ругьун гьабун гурого жиб ругьунлъулареб. Гьанже гьеб нафсалда чӀолохъ жо баялъеги малъулеб буго лъабго нух нилъеда, тӀоцебесеб иргалда абулеб буго, доб нафсалъе рокьарал шагьватал дуца тейила. Доб мекъаб хӀайван дуе мутӀигӀлъизе бугеб гӀадин, дуца долъие бокьа-бокьараб жо кьечӀого, кӀалцӀиги дагь гьабун бакъизабиялъ доб мутӀигӀлъизе бугеб гӀадин, гьединго дур нафсги дуе мутӀигӀлъизе бугила дуца гьелъие бокьарал жал танани. КӀиабилеб иргалдаги дуца бакӀал-бакӀал захӀматал гӀибадатал, тӀагӀат гьаби, гьелда тӀачӀи гьаби, гьеб жо нафсалда баччизе гьаби. Гьелъги, гьебги бугила кӀиабилеб нух, гьеб нафс бекизабиялъе, нафс бацӀцӀад гьабиялъе бугеб. Довго хӀайваналъул мисалалда абунани, балеб кӀалцӀиги дагь гьабунани, гьединго долда тӀад лъолеб гьирги бакӀ гьабунани, доб дуе жеги хӀалимлъизе, бигьалъизе бугеб гӀадин, дуца малъараб гьабизе бугеб гӀадин, гьединго нафсалъулги мисал гьебго бугила. Лъабабилеб иргалдаги дуца кидаго БетӀергьан Аллагьасдасан кумек тӀалаб гьаби, кидаго Аллагьасе хӀели, гьеб нафс къин гьабиялъул кумек гьабе абун. Щай гурелъул Аллагь вугелъул гьеб нафс бижаравги, цинги гьеб нафсалъул ахӀвалал жиндида лъикӀ лъалевги. Гьелъ кидаго Аллагьасдаса кумек гьари, гьеб буго лъабабилеб гьелъие бугеб нух. Нилъеда лъалаха, Аллагьас нилъее баян гьаруна нафсалда данде рагъ гьабулел нухал, гьелъул къагӀидабиги. Мисалалъе босанани, цо капурав тохтурас абунани дуда, дуе бищун бокьулеб гӀадинаб тӀагӀам, гьеб тӀагӀам дуца кваназе бегьуларо, гьелъ дуе зарал гьабулеб буго, дуца гьеб те абун, дуца гьеб тезе бугила, дуца гьелда сабруги гьабизе бугила, дуего зарал ккеялда хӀинкъун. КигӀан нафсалъе бокьичӀонаниги. Гьанже дуца хӀисаб гьабейила, дуда аскӀоб мугӀжизатаздалъун Аллагьас жал щула гьарурал аварагзабазулги, гьединго гьезухъе рещтӀарал тӀахьазда бугеб Аллагьасул каламалъулги, каламги гӀодобегӀанищила бугеб асар гьабиялъул рахъалъ, мун гӀенеккиялъул рахъалъ гьадав врачасул рагӀиялдасаги. Врачас дуда абулеб буго, бегьуларин гьебила абун, дуца сразу тезехъин буго, кваназехъин гьечӀо бокьулеб тӀагӀам. Аллагьасги нилъеда аварагзаби ритӀун малъулеб буго, абулеб буго, нафс къине гьабиялъулъги, гьединго Аллагьасе мутӀигӀлъиялъулъ щиб гьабизе кколеб, щиб тезе кколеб, амма дов врачасул рагӀиялъухъ гӀадин нилъеца гьалъухъ гӀин балеб гьечӀо, кӀвар гьабулебги гьечӀо. Гьеб бугила нилъее кутакалда пикру гьабизе ккараб бакӀ. ТӀадегӀанав Аллагьас азалалдаго хӀукму гьабун бугила гьадаб нафсалде хилифлъи гьабиялъул баракат киналго лагъасде бахинин абун, кигӀан гьадав бусурманав гьечӀонаниги. Цо гӀажаибаб бицинги буго гьелда хурхун. Мисриялъул шагьаралда вукӀанила цо машгьурав кашиш, кашфуялдалъун машгьурав, балъголъи лъалин абун машгьурлъарав. Цинги бусурбабазул гӀалимзабаздасан цояс абулеб буго, нилъее чара гьечӀила дов нилъеца чӀвачӀого, щайгурелъул досдаса бусурбабазе питна букӀине рес бугин, питна цӀикӀкӀинехъин бугинги абун. ТӀад загьру бахараб нусги босун, ине вуго гьав дов чӀвазе нияталда къватӀиве вахъун. Досул кӀалтӀеги щун нуцӀида кӀутӀидал, дос ахӀулеб буго рокъосан, я бусурбабазул гӀалимчийила, дуца гьеб нус гӀодобе рехейила абун. Рехулеб буго дос нусги гӀодобе, жанив лъугьунев вуго. Цинги гьас гьесда цӀехолеб буго, гьаб кашфулъиялъул, балъголъи лъаялъул нур дуе кин загьирлъараб, щибун, сундалъун дуда гьеб лъараб абун. Цинги гъос абулеб буго, нафсалде данде хилифлъи гьабиялдалъун лъанин абун. Цинги гъолдас хадуб гъос гъосде бакабахъи гьабулеб буго исламалъул. Ислам гӀаги босиланищ дуца абун абулеб буго гъосда. Гьебмехалъ гъос абулеб буго, «НагӀам», ги абун, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун, шагьадатги битӀун, гьев чияс ислам босулеб буго. Гьанже гӀажаиблъиларищ гьав, сунцагӀаги мун гьедин ислам босиялде вачарав, тӀамурав абун гъос цӀехедал, гьас жаваб гьабулеб буго гъов кашишас, «ГӀарадтул ислама гӀала нафси», жиндица ислам бакабахъизе гьабунила, цӀеханила жиндирго нафсалда, босилищ ислам абун. Цинги гъолъ нахъ чӀванила, къабул гьабичӀила гъоб жинца цӀехараб жоялъе жаваб. Жиндица гьелда данде гӀаксалдаги гьабунила, хилифлъи гьабунила нафсалда данде. Ай, гьелъие бокьараб гьабичӀила жиндица. Нафсалъ босуге абуна ислам, жиндица босана. Гьеле ислам, нафсалде данде хӀалтӀиялдалъун, нафсалъе бокьараб гьабичӀого теялдалъун, гьале гьаб даража-макъам ислам боси гьеб щвана гьев чиясе. Гьедин гьадаб нафсалде гӀаксалда жо гьабиялъ Аллагьас аскӀоб тӀадегӀанлъиги къабуллъиги кьолеб гӀадин, гъолъул гӀаксалда нафсалъе бокьа-бокьараб гьабиялъ чиясе нахъе ккейги, инжитлъиги, гӀодовегӀанлъиги кьола. Аллагьас цӀунаги гьелдаса. Бищун чиясе нафс къачӀазеги, нафс лъикӀ гьабиялъеги бигьаяб, бищун чӀахӀиял нухаздаса нухлъун абулеб буго, чияс жиндирго нафсалъул хӀисаб-суал гьаби. Гьеб рикӀкӀунеб буго гьелъие бищун лъикӀаб нухлъун. Ай, чияс жиндиего кинабго жоялъулъ отчет кьей. Гьелда рекъон дур гӀамал букӀайин абулеб буго, кинаб гӀамал щиб гьабулеб батаниги, БетӀергьанав Аллагь, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьабулелъун, цоги батӀиял мурадал, целаздаса бацӀцӀадаблъун. Дуда ракӀалде ккогейила, жакъа дуца отчет дуего кьечӀого тунин абун, метерисеб къоялъ БетӀергьанас мун хӀисаб-суал гьабичӀого телин абун ракӀалдего ккогейила дуда. Гьелда бан чӀахӀиял Аллагьасде щварал Аллагьасул вализабазул гӀадат букӀанила гьедин жодоца кидаго нафсалъул хӀисаб-суал гьабулел. Дол анкьалго будалаазул цоявлъун жив вугев Макинуддин ал-Асмар абурав кӀудияв вали, къуддиса сирругьу, Гьес абулеб буго, муридлъиялъул байбихьуда жив вукӀанила дов къарухъанлъун, гьелдалъун букӀанила жиндие бетӀербахъиги. Жиндица къоялъ жинца гьабурабщинаб калам рикӀкӀунаанила, щибаб рагӀи рикӀкӀунаанила жиндица. Цинги сордо бачӀараб мехалъ жинца хӀисаб гьабулаанила, жиндида жинца гьабураб калам дагь батанани, къваригӀел гьечӀеб каламалдаса бацӀцӀадаб цӀунараблъунги батанани, жиндица гьелъухъ БетӀергьанасе рецц гьабулаанила. Аллагьасе рецц гьабун, гьелъул гӀаксалда, гьоркьо-гьоркьоб квешаб калам ккун батанани, жиндица гьелдаса тавбуги гьабун, Аллагьасда тӀаса лъугьинги гьарулаанила. Ай щибаб къоялъ сардилъ гьес гьабулеб букӀун буго хӀисаб, отчет, жакъа щиб дица гьабураб, цинги квешаб гьабун батанани, Аллагьасда тӀаса лъугьинги гьарулаанила, лъикӀаб гьабун батани, гьелъухъ Аллагьасе реццги гьабулаанила. Цинги гьедин гьабиялъ гьев лъугьанила будалааздасан, ай чӀахӀиял Аллагьас вализабаздаса цоявлъунги. Гьединго гӀадаб нафсалъул хӀисаб-суал гьабиялъе чиясе кутакалда кумек гьабулеб жо гьеб бугила, гъоб нафс вагӀзабаздалъун кантӀизе гьаби. Гьединго гъолда ракӀалде щвезе гьаби, кибе гъоб ине бугеб, гъолъул буссунеб бакӀ, ахир, гъоб битӀун чӀезе букӀине. Сиддикъуназул цояс вагӀза гьабунила жиндирго нафсалъе, гъос абулеб буго: «Я нафсила, мун балагьуларищила, кибе мун ине бугеб? Мун балагьуларищ дуда цере рукӀараз гьабулеб букӀараб жо, кире гъол арал? Кин гъоз гьаб дуниялалъул рукъзал ралел рукӀарал, гӀуцӀулел рукӀарал, кигӀан рорхатез минаби гьарулел рукӀарал, цинги гьелги жал арал, гӀицӀго гьал рукъзалги тун. Гьел нахъе ун хадуб Аллагьас лъие ирсалъе кьурал гьезул ракьалги рукъзалги, бищун гъозие рокьуларел рукӀарал, гъозул тушбабилъун рукӀаразе Аллагьас ирсалъе кьунила гъозул минабиги. Мун балагьуларищила, дуда бихьуларищила, абулеб буго нафсалдехун, кин гьез бакӀарараб боцӀи-мал жодоцаго кваназегицин жиб успевать жал гьаричӀеб. Кин гьез рарал минаби жалго жанир чӀезе успевать гьаричӀел, кин гьез анищал гьарурал, хьулал гьарурал, гьединал жалазде жал жодода нахъцин регӀичӀел. Я нафсила, гӀажаиблъила хадур, кутакалда гӀажаиблъула жив дуда. Кин мун гьадинал баянал берда рихьулел ишал амрабаздаса бецлъулеб? Мун батилила бецц гьабун, авторитет, тӀадегӀанлъи, къадру-къимат бокьиялъ гьединал жалал рихьиязаса бецц гьабун батилила мун. Дуца пикру гьабуларищила гьеб дуе бокьун бугеб тӀадегӀанлъи, кӀодолъи, гьеб гьечӀеблъи гӀадамазул ракӀал дуде гьетӀи гуронани, гӀадамазул рекӀелъ мун кӀодолъи гуронани. Дуца хӀисаб гьабейила, гьаб ракьалда тӀад вугевщинав чияс дуе сужда гьабунани, гьел киналго дуеги мутӀигӀлъанани, дуда лъаларищила цо 50-50 сон ун хадуб, гьезул щивниги чи хутӀизе гьечӀ, я мун нахъе хутӀизе гьечӀелъи, я гьел нахъе хутӀизе гьечӀелъи, дуе гӀибадат-суждаби гьарулел рукӀарал. И бачӀине букӀин цо заманги, мун лъиданиги ракӀалдегицин щвезе гьечӀеб. Я нафсила, кинилаха дуца бичулеб, хисулеб абадиялъго бугеб рукъ гьаб дагьабго заманаялъул къоязухъ? Нечоларищила мун, дуца дурго загьир къачӀалеб бугила, берцин гьабулеб бугила, гӀадамазда бихьизе букӀине Аллагьасул махлукъаталъе, амма Халикъ, БетӀергьан Аллагьасда цеве батӀиналда гӀадамазда бихьулареб бакӀалда дуца кӀудиял мунагьал гьарулел ругила, мун нечоларищила абун. Дуе бугила кӀудияб балагь-къварилъи. Духъ ралагьарал чагӀазул бищун гӀодовегӀанавищилаха гьев БетӀергьан Аллагь. Гьедин кӀалал гьикъулел руго жиндирго нафсалда, вагӀзаби кантӀизе гьабулеб буго нафс. Дуда хӀакъикъаталда лъалеанищила, унго-унголъун щиб жо кколеб нафсали, дуда бичӀчӀилаанила гьаб гӀадамазда бачӀунебщинаб баракат гьечӀолъиги, балагьалги мун сабаблъун букӀин. ВалгӀажабу куллал гӀажаб. КӀудияб гӀажаиблъи бугила, нахъеги гӀажаиблъи бугила мун бохиялдаса дур боцӀи-мал цӀикӀкӀун абун. БоцӀи-мал цӀикӀкӀунин абун мун вохи, гьеб бугила кутакалда гӀажаибаб жо, гьелдаго цадахъ дур гӀумруги мукъсанлъулеб бугеб хӀалалъ, гӀумруги ине бугеб хӀалалъ. Дур цӀикӀкӀунеб малалъул, боцӀиялъул пайда щибила, гьелдаго цадахъ гӀумру ине букӀаго абун. Гьеле гьединал заман-заманаялъ нилъецаги хӀисаб-суал гьабунани, гьединал суалалги нилъеего кьунани, гьеле хъванде бугоха, гьеб бугила цинги бигьаяб нух, гьеб нафс кантӀизабиялъеги, хӀакъаб жоялде нафс чӀезабиялъеги бугеб. Гьанже нилъер задача, миссия щибха кколеб бугеб, диналъул вацалги яцалги, гьаб дуниялалъул рокъоб? ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица я жинал, я гӀадамал гьел рижичӀо дие гӀибадат гьабизе гурони абун. Гьанже гӀибадат гьабизе кканани, нилъеца бицанаха ихласалда Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб къагӀидаялъ гьабизе кколеб букӀин, гьелъул пайдаги букӀине ккани, къабуллъизеги кканани. Гьанже нилъер диналда жаниб бугеб диналъул аслаби, лъабабго аслу, иманги, исламги, ихсанги. Нилъеда лъалаха нилъер иманалъул, ай гӀакъидаялъул имам гьев ккола Абул-ХӀасанил АшгӀари. Гьес малъухъе, гьесда нахърилълъун лъала нилъеда кин Аллагьасда божизе кколел цоги-цогиги дин иманалъул арканал, кинаб гьезулъ нилъер рекӀелчӀел букӀине кколелъи. Гьединго кӀиабилеб диналъул рукну ислам, гьелда жанибги ункъавго мазгьаб, имамалъул мазгьабазабазул имамзабаз малъун буго нилъеда кин нилъеца гӀибадат-гӀамал гьабизе кколеблъи. Цинги лъабабилеб нилъер диналъул аслу гьеб кколаха ихсан, гьеле гьелъулги руго доб цебесеб кӀиялъулъго ругел гӀадинал имамзаби нилъеда малъулел кин гьеб ихсан хӀалтӀизе гьабизе кколеб. Нилъер рекӀел унтаби, цинги гьелде нилъ кантӀизе гьарулел, гьел сах гьарулел, гьелъул врачал, гьелъул имамзаби, гьел кколаха нилъеда лъалхъе жакъа ругел устарзаби. Цинги доб Аллагьас Къуръаналда абулеб бугеб, дие гӀибадат гьабизе гурони рижичӀо дица я жинал, я гӀадамал абун, цинги нилъеца гӀибадатги гьабизе кколеб буго, цинги динги гьабизе кколеб буго, цинги гьелдаго цадахъ нилъер руго тушбаби, нилъеца бицараб бищун кӀудияб тушман, нилъер нафс, гьединго цоги тушман нилъер шайтӀан, гьелги тӀаде жоялъе я нилъеда жал рихьуларел, рихьулел рукӀана гьезда данде рагъун щиб гьабунги цӀодорлъи гьабизе бегьилан, нилъедаго жаниб бугеб, къаси-къад чӀечӀого кидаго нилъеда цадахъги рукӀун нилъ къосинарезе, даже тӀаде жоялъеги 99 лъикӀаб гӀамал гьабизе нилъги тӀамун, нусабилеб гӀамалалъ квеша гьабизабун нилъ гъоркье рехизе гьедин цадахъ чӀун тӀад хӀалтӀулел ругел тушбабиги ругел. Цинги тӀаде жоялъе Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وخلق الإنسان ضعيفا», – абун, инсан хӀакъикъаталда вижун вугила загӀипав чилъун абун. Цинги гьелгощинал тушбабиги ругел нилъер, цинги загӀипавлъунги вижун вугев инсан, кинха нилъеца гьабизе кколеб гӀибадат-гӀамал гьединал загӀипавлъунги рукӀаго, гьединал тушбабилъунги рукӀаго? Нилъеда хӀакъикъаталда ракӀ-ракӀалъ, унго-унго куцалъ бичӀчӀанани, гьадаб нафс къине гьабизеги нилъеда бажаризе гьечӀеблъи, цоги-цоги гӀибадат-гӀамалги нилъеда бажарулареблъи Аллагьасул кумек гьечӀого. Цинги гьеб бичӀчӀун хадуб ракӀ-ракӀалъ жиндирго рахъалдаса щибниги жо бихьичӀого, кинабго дудасан буго, БетӀергьан Аллагь, абун, кидаго Аллагьасе хӀелун, щибаб жоялъулъ гьардон, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, кумек гьабе, Аллагь, мун гурхӀа, Аллагь, щибаб лахӀзаталъулъ гьедин Аллагьасде хӀелулел лугбал нилъер ругонани, цинги Аллагьас кумек гьабиялда нилъер щибниги щаклъи гьечӀо. Аллагьас абулеб буго, цо рокьобалъ жиндиде данде вачӀарасде данде натӀалъ жив ина, цинги цо гали жинда данде тӀамуна, жив гьесда данде векерила абун, цинги цо ракӀбацӀцӀадго гьабураб лъикӀаб гӀамал нилъер рахъалдасан Аллагьас нилъеда лъала 10-гоги, жеги-жеги 700-де щвезегӀанги къабул гьабулеблъиги, кӀодо гьабулеблъиги. Гьедин кутакалда гурхӀулев БетӀергьан вукӀин нилъер гьелда щибниги щаклъи гьечӀо, гьеб бичӀчӀун лъан хадуб, нилъеца ракӀ-ракӀалъ Аллагьасда кумек гьарулеб бугонани, гьале гьаб цо гьитӀинабгӀаги гӀамал нилъеца гьабулеб бугони, 10 БетӀергьанас дандеги гьабун, Аллагьасул гурхӀел-рахӀматги нилъеде щун, нилъ хвасарлъиялде кӀудияб хьул буго, гьелъие нилъеца хӀаракатги бахъизе ккола. Аллагьас тӀоцебесеб иргаялда диеги, хадув киналго нилъее бусурбабазе тавфикъ кьеги, щиб жо кколеб нафс, нилъер тушман бичӀчӀизеги, цинги гьелда данде рагъ гьабизеги, гьелъул атӀиббаал, тохтурзаби, врачал, гьезухъеги ун, гьез малъараб куцалъ хьвадизеги. Амин Аллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.